Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Dhoniram Ingti arong Sanchom Rongbin Langsun athoi along kedamtang ningkan 38 sose pen kejun alang katora kedokok ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen PHE EM aphan pinpur alo kipidam ateng pen kedamtang Phaikuni hini arni kelang charidam. Lang henlo echethe, bonta bangso alang kelongji aphan ilitum sungpik. Jasemet inglong arlo kedo arat atum aphan lang sungnailo. Lasonsi Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar Dhoniram Ingti arong Sanchom Rongbin Langsun athoi along kedamtang ningkan 38 sose pen kejun alang katora ajok hadak arat atum penang an akesung chechak nanglo. Lang ejoi ajoine alanglitum hem pen kilometer 2 damdet mate ke lang ejoi junlongle. Lapuson akesung kachechak nangbom ajoine Dhoniram Ingti arong arat atum pen KSA maiphu barim Bijoy Bey lapen tiripi along kacherapdun abang Barnabas Killing atum kedamtang Jakhong achiklo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan chetongdamsi kejun alang akesung aphuthak pinpur alo pajirdamlo. Laso aphi EM Prodip Rongpi aphan CEM kapinkhat ateng pen kedamtang Phaikuni niphai 2 arni JJM atum adim aklong an humridamlo. Dhoniram Ingti arong asanchom lapen Langtuk Hanse arong lapen Vophong Asar arong pangrumpet don 101 sose atum aphan prapjin pen lang avarsai piponpo pusi kahumridam ahut JJM SDO Jiren Bora ning pathe alam ningje tekang. হেৰি, গাঁৱত আহি আমি ছাৰ্ভেটো কৰিলোঁ এই স্কিমৰ বিষয়ে। আমাৰ সোনকালে ছাৰ্ভে টিম এটা আহিব 8 তাৰিখৰ পিছত। গোটেই ছাৰ্ভেখিনি কৰি আমি প্ৰপ'জেল এটা পঠাম। আমাৰ তিনিটা গাঁও কভাৰ হ'ব, লাংটুক হানছে, ৱাফং আছাৰ আৰু ধনীৰাম ইংতি। আশা কৰোঁ যেন আমাৰ ছাৰ্ভেটো হোৱাৰ পিছত সোনকালে হেৰিটো আহি যাব লাগে, স্কিমটো আহি যাব লাগে। Ingti arong alangtum penang an lang kejun kechechak do. Alangtum koson ma kejun alang kesok dam ta ho arlok an lapen lang kachinglu ta langteng langplet alang si alangtum chinglu ponlo. Laso alangtum department hoi atum lapen tikhok atum pen alangtum chingvai chingthai si non ladak Ingti arong, Dhoniram Ingti arong alangtum aphan isi pen isi avarsai pipo pusi neli ahin pen ta akero piponlo. Laso kadokave arong arat pen itum puthot dak si kachingvai dolo je, lapen ke department asor jitu PHE engineering jitu laso alangtum department asor mane lamchak abang nangpilo je. Non kevang jit arni tongsekot pen alangtum tame arni en-e pin pen laso arong aphan isi pipeline connection tame bipo laso Jal Jeevan Mission under pen lapen kevangji arni achiklo mate chiklo jon thom angbong pen laso arong arat aphan laso alang itum kejun along avarsai abang pipo pusi dak alangtum ahin pen seme lamchak abang chak kan padur. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.